Kudungma salro mo yang kaisa kok joto ba share khaine mo jongmani but one shoka khaya der chano nai nai eba tini ke tongmalia ma khaika mo hai situation phai thanga saya sok tongmalia gobangma Ruchap Kurwng rok Ruchapmung sui Kurwng rok Ruchapmung no hamjaknai rok chini Ruchapmung kok borok Ruchapmung no Tiprasa ni Ruchapmung no fuari tongo chaka kusuko tisai tongo ke aboni bising koekta Ruchapmung rok gobang kok Ruchapmung no tabo amo ke nugui tongo je belai Ruchapmung ni kok thai eba lyrics belai ke slang words so use khai nai Ruchapmung Ruchap lai tongo abo bahai ke sini society o hamya impact lai abo borok saimi angui de sui tongo abo sia but kisa all jinis no kisa correction khai ke chanai lyrics rok correction khai ke chanai tamni ke slang words tong kun jaga phana jai abo na kok haino kok sai tong pro na sui thene na Ruchap thene slang words abo kaisa disrespect khaimani je kuno jinis no ke Ruchapmung no disrespect khaima haima tongjago amo hai slang words by Ruchapmung rok sanamjak hangke inkai abo bade bo slang words Ruchapmung abo gobangma sarai rok tongo jaita bujia phanung mana awards no phiani ni Ruchapmung no khana thokjagai bo o slang words soho no o Ruchapmung no Ruchabai mano ba o slang words use khaijak Ruchapmung no no sai stage or perform khaima no bunugui butongo inke abo kaisa tamjan hai feelongo je sarai rok trai basa ke stage of perform khai tongo kaisa Ruchapmung a jaga emon kok thai tongo jeta khana to gya kok thai jeta mane ekdom kok sitra kok thai rok amo hai kok thai be Ruchapmung rok no sarai chikon stage of perform khaijak no ke mar khana bakha tong thogyang go Tiprasa hasteo to Ruchapmung mosamung khai tongnai hamsakai tongnai bas obno tui tongnai rong no gobangma Tiprasa chin Tiprasa hasteni lukorok follow khayo borong no ko influence ong ke nong borong no tam influence khai tong non ni fan following no tam nong tam kaham phurungoi tong tam pisari tong tam no phurungoi tong abo matter khayo no goi boi tam kaham surungnai abo no sakang chongma nai nai tam ni ke no hamjago mane ni joto tongmungchamung ni Ruchapmung through tui no hamjago ke ni Ruchapmung no boi follow khainai so nong abo no kisa ma nai je nong society no tamo ya phari tong no follow khainai ni fan following no nong tamo phurungoi tong tamo influence khai tong abo ni Ruchapmung hoite ni Ruchapmung lyrics hoite ara joto nukjago kai so chung abo no maintain khainai ma surunglai nai baksa borok wansukna omo hai Ruchapmung Ruchap khe omo hai type ni music video kari khe omo hai type ni lyrics o sikang khe views gobang mano fan following mano hane hoito views gobang phai phanu mannai nin thane tamning ke omo hai kok thai be Ruchap khorok omo hai Ruchap khable omo hai Ruchap khable ni ne abo jotono share khailai ong ka nai lai o ta o sabo tamo kok sitra be Ruchap khapun kok mane kaisa bo borok awai angin thango share khailayo hamya jinis no bor ajkal hamya jinis no beshi share khailayam bare hoito abo views phaino mano but nong borok no tamo influence khaitong abo matter khayo nong kaham influence khaiganke nin thane kaham respect manai nong kaham respect earn khainai abo matter khayo so chung jotono surunglaine a jinis no maintain khainani gai ang bu surungoi tongo kebo hasaka phaika motro no surungya so jotono salai nuglai aken surunglaine abo no koimung tongnai chung abo no